Noj qab nyob zoo tag nrho kuv tsoom phooj ywg, tsoom niam, tsoom txiv thiab tsoom mloog sawv daws. Zoo siab ntau nyob rau lub zoo hwj tsam ntawm no, peb kuj tau rov qab los mus sib ntsib. Es zoo siab kawg nkaus li nyob rau lub zoo hwj tsam ntawm no, kuv Dab Neeg Cawm Seej Channel kuj rov qab los mus txeeb txeeb thiab npaj npaj tau txoj dab neeg Tub Huab Tais Yeej Mam Hawj. Nyob rau ntu ntawm no ces kuj yog ntu 26 kiag lawm, uas yuav rov qab muab coj los piav tham txuas ntxiv rau ntu 25 uas peb twb tau tham tso tseg los mus ntawd lawm. Nyob rau ntu 26 ntawm no yuav yog ib ntu tham tau muaj ceem lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li kuv tsoom phooj ywg. Es kuv Dab Neeg Cawm Seej Channel kuj rov qab los mus yuav yaum thiab coj caw tag nrho kuv tsoom phooj ywg nej ho rub lub siab ntuj ntev los mus koom nrog kuv nyob rau ntu 26 ntawm no, lub sij hawm thaum pib kom mus txog rau lub sij hawm thaum xaus, seb kuv Dab Neeg Cawm Seej Channel ho yuav muab tham mus tau lub ntsiab lus muaj ceem lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es ua ntej no ces kuv Dab Neeg Cawm Seej Channel kuj thov kev txhawb nqa los ntawm kuv tsoom phooj ywg sawv daws uas nej leej twg nyuam qhuav nkag los tshiab es tseem tsis tau nias lub tswb thiab nias tsa tus ntiv tes rau kuv Dab Neeg Cawm Seej Channel los kuv Dab Neeg Cawm Seej Channel kuj thov kev txhawb nqa los ntawm kuv tsoom phooj ywg sawv daws nej ho nias lub tswb thiab nias tsa tus ntiv tes rau kuv Dab Neeg Cawm Seej Channel kom yog ib lub dag zog txhawb nqa kuv Dab Neeg Cawm Seej Channel mus lawm yav tom ntej. Es yog li ntawd nyob rau lub zoo hwj tsam ntawm no ces peb kuj rov qab no mus nkag rau txoj me dab neeg xws li tom ntej no. Ua tsaug ntau. Tub huab tais Yeej Mam Hawj dhia hauv no mus txawb ntua rau saum sam thiaj. Tub huab tais Yeej Mam Hawj thiaj rho hlo nws rab ntaj ci dawb paug ntsaws nkaus rau hauv hnab. Tub huab tais Yeej Mam Hawj thiaj li dhia dhia los tos tub huab tais Yeej Mam Hawj tus xib fwb thiaj hais tias, Xib fwb, koj puas li cas, raug koj qhov twg? Thaum no tub huab tais Yeej Mam Hawj tus xib fwb ces yeej los ntshav tas ho sab li sab. Thaum no tub huab tais Yeej Mam Hawj tus xib fwb thiaj li hais rau tub huab tais Yeej Mam Hawj tias, Me tub, tsis ua li cas, tsuas yog raug me ntsis xwb. Thaum no tub huab tais Yeej Mam Hawj thiaj li tsa tub huab tais Yeej Mam Hawj tus xib fwb sawv los mus zaum quas tes quas taw. Tub huab tais Yeej Mam Hawj thiaj li zaum kiag rau tom ntej qaum. Tub huab tais Yeej Mam Hawj thiaj li txheev khawv koob tsuag tsuag ua rau cov ntsa ces cig dawb paug thiab ua rau ib cheeb tsam ntawd ces lub ntuj mam li kaj lawm zuj zus. Thaum no tus xib fwb uas hnav cev khaub ncaws ntsuab xiab hwj txwv dub nciab kos nyo, nws thiaj li sawv tsees los thiaj hais rau tub huab tais Yeej Mam Hawj hais tias, Koj tus ntawm ko yog leej twg? Koj tseem muaj peev xwm nce los rau saum sam thiaj no thiab los mus pab xib fwb Ntsuab Yeeb thiab koj yog leej twg? Thaum no tub huab tais Yeej Mam Hawj yeej tsis quav ntsej li, tas zog txheev khawv koob rau nws tus xib fwb, txheev txheev tib pliag ntshis, tub huab tais Yeej Mam Hawj mam li sawv tsees los. Tub huab tais Yeej Mam Hawj tus xib fwb mam li sawv tsees los hnov tau hais tias ib ce muaj zog lawm hov ntau. Thaum no tub huab tais Yeej Mam Hawj tus xib fwb Ntsuab Yeeb thiaj li hais rau tus xib fwb hwj txwv dub nciab kos nyo ntawd hais tias, Tooj Xwm, ntawm no tsuas yog wb los mus sib kom txuj xwb, ua cas koj tseem ua rau kuv raug sab tag mus no? Yog hais tias kuv tus thawj tim ntawm no tsis tuaj pab kuv ncav, ces ntshe kuv twb tuag lawm. Ua cas koj yuav nqis tes hnyav ua luaj li? Tsuas yog wb sib kom txuj xwb, ua cas koj yuav ua rau kuv raug sab tag mus no? Thaum no tus xib fwb Tooj Xwm nws thiaj li luag nrov nrov thiaj tias, Ntawm no wb los mus sib kom txuj xwb, tsuas yog koj tus ntawm ko txeej tes nws tseem qis heev, es kuv thiaj li sim seb kuv cov txuj nws yuav siab npaum li cas. Txawm hais tias kuv ua tau siab zog koj lawm los thov koj ho zam txim. Es yog li ntawd wb puas sib kom txuj txuas mus ntxiv lawm? Yog hais tias koj tsis kom txuj txuas mus ntxiv, ces txhais tau tias koj swb kuv lawm. Thaum no xib fwb Ntsuab Yeeb thiaj rau xib fwb Tooj Xwm thiab cov neeg coob coob uas yog tub huab tais Yaj Yeeb thiab niam huab tais Zaj Dawb Paj Tooj thiab cov xib fwb uas tuaj mus saib thiab cov tub kawm nyob rau lawv tuaj mus koom nyob rau zaum no. Tub huab tais Yeej Mas Hawj los kuj nyob rau ntawd. Ces thaum no xib fwb Ntsuab Yeeb thiaj li qw nrov nrov thiab hais rau lawv sawv daws hais tias, sib kom txuj nyob rau zaum no, xib fwb Tooj Xwm nws ua tsis ncaj ncees lawm nyob rau txoj kev sib kom txuj nyob rau zaum no. Ces cia rau tub huab tais Yeej Mas Hawj uas yog xib fwb Ntsuab Yeeb tus thawj tim los mus sib kom txuj nrog xib fwb Tooj Xwm, yog xib fwb Tooj Xwm los mus kom txuj yeej tub huab tais Yeej Mas Hawj uas yog xib fwb Ntsuab Yeeb tus thawj tim ntawm no, ces txhais tau hais tias xib fwb Tooj Xwm yog tus yeej lawm. Thaum no tub huab tais Yeej Mas Hawj thiaj tias ua ntawd xib fwb thiab cov neeg nyob rau ib cheeb tsam lawm los lawv kuj pom zoo. Thaum no tub huab tais Zaj Dawb uas yog tub huab tais Yaj Yeeb thiaj tias ua li ntawd los tau kawg, seb niam huab tais Zaj Dawb Paj Toog puas pom zoo. Thaum no niam huab tais Zaj Dawb Paj Toog nws tsis paub hais li cas nws thiaj tias li ntawd los tau kawg, vim lawv tsis muaj txoj hau kev xaiv txuas mus ntxiv lawm. Tiam sis thaum no xib fwb Ntxoov Kub nws thiaj li nce kiag los rau saum sam thiaj thiaj tias, li ko mas tsis tau, tub huab tais Yeej Mas Hawj tseem yog ib tug tub kawm, tseem tsis tau yog ib tug xib fwb, mas yuav los mus sib kom txuj nrog tus xib fwb Tooj Xwm mas yeej tsis tau. Yog tias yuav sib kom txuj txuas mus ntxiv, kom cia rau xib fwb Tooj Xwm ib tug thawj tim los mus kom txuj nrog tub huab tais Yeej Mas Hawj mas thiaj li yuav ncaj ncees. Yog hais tias tub kawm los mus sib kom txuj nrog xib fwb mas yeej tsis tau. Tub kawm yuav tsum kom txuj nrog tub kawm mas thiaj li yuav ncaj ncees. Yog hais tias tub kawm los mus kom txuj nrog xib fwb mas yeej tsis ncaj ncees li lawm. Thaum no xib fwb Tooj Xwm thiaj li hais tias ua li ntawd los tau kawg, kom ob tog sib ncaj ncees ib yam, ces cia rau tub kawm los mus sib kom txuj nrog tub kawm xwb los yeej tau ib yam nkaus. Thaum no xib fwb Tooj Xwm thiaj li hu nws ib tug tub kawm los mus rau saum sam thiaj. Xib fwb Tooj Xwm tus tub kawm hu ua Muaj Kwm no. Xib fwb Tooj Xwm tus tub kawm ntawm no yog ib tug uas tshaj lij thiab muaj peev xwm kawg nkaus nyob rau hauv nws lub tsev kawm. Ces xib fwb Tooj Xwm thiaj li hais kom nws los mus rau saum sam thiaj los mus kom txuj nrog tub huab tais Yeej Mas Hawj. Thaum no cov xib fwb lawv thiaj li nqis los mus rau hauv no tag, ho nyob rau saum sam thiaj tshuav tub huab tais Yeej Mas Hawj thiab xib fwb Tooj Xwm tus tub uas yog Muaj Kwm nkawd ob leeg nyob rau saum sam thiaj. Nyob rau saum sam thiaj os, cua tuaj lam lug, tub huab tais Yeej Mas Hawj thiab Muaj Kwm nkawd cov khaub ncaws ces ya yam plig plawg, ho plaub hau ces ya zom zaws. Thaum no hnov xib fwb Ntxoov Kub hais tias, neb pib tau. Thaum no tub huab tais Yeej Mas Hawj thiab Muaj Kwm nkawd thiaj li sib nyo hau tag. Tub huab tais Yeej Mas Hawj nyeej sawv ntse ntsees, ho Muaj Kwm nws thiaj li diaj ceev li ceev tod tuaj. Tub huab tais Yeej Mas Hawj tseem sawv ntse ntsees. Muaj Kwm ntaus kiag lub nrig zaj, ya ceev li ceev tod tuaj tib lub nrig zaj ntsuab xiab. Tub huab tais Yeej Mas Hawj dhia dhau plaws, Muaj Kwm tuaj txawb ntua tub huab tais Yeej Mas Hawj qhov chaw. Tub huab tais Yeej Mas Hawj thiaj li ya los mus ntaus nrov npij phooj nrog Muaj Kwm. Muaj Kwm thiab tub huab tais Yeej Mas Hawj nkawd thiaj los mus sib ntaus sib kom txuj, nrig tes taw mas nrov npij npij phooj phooj, ho cov hwj huaj ces ya zom zaws. Tub huab tais Yeej Mas Hawj tawm tib co pa xiav lus, ho Muaj Kwm tawm tib co pa ntsuab xiab. Tub huab tais Yeej Mas Hawj thiab Muaj Kwm nkawd los mus sib kom txuj mas nrov npij npij phooj phooj. Lawv saib lawm mas tub huab tais Yeej Mas Hawj yeej tsis tau siv tag nws lub peev xwm li, tsuas yog zam li zam xwb yeej tsis tau ntaus. Ho Muaj Kwm ces ntaus tas zaj tas zog, sij tua ib lub hwj huaj ya nrov fwj fwj tuaj rau tub huab tais Yeej Mas Hawj. Tub huab tais Yeej Mas Hawj ces zam pem zam nrad, ua cas thaum no tub huab tais Yeej Mas Hawj dhia dhau plaws ntaus nws lub nrig lub xeeb, ya nrov fwj fwj tom no tuaj rau Muaj Kwm. Thaum no Muaj Kwm txheev kiag txoj khawv koob 19 tshooj uas yog txoj khawv koob zaj 19 tshooj ntawd. Muaj Kwm ploj ntais tub huab tais Yeej Mas Hawj lub nrig lub xeeb ua xiav lus ya mus nrov toog ib tsob ntoo uas nws tawm txawm txuas. Thaum no Muaj Kwm tshwm plaws tom tub huab tais Yeej Mas Hawj ntoo qaum, ya ceev li ceev los mus ncaws tub huab tais Yeej Mas Hawj. Thaum tub huab tais Yeej Mas Hawj tuav kiag Muaj Kwm sab ko taw tib ncho, Muaj Kwm ua nrov poog hauv av pab av mas ncho lug. Thaum no cov xib fwb thiab cov neeg uas yog tub kawm tuaj mus saib mas lawv qw zom zaws rau Tuab Tais Yeej Mas Hawj. Ho xib fwb Tooj Xwm ces nws nyob tib tug dub nciab tsis hais lo lus li. Niam huab tais zaj Dawb Paj Toog thiab xib fwb Ntsuab Yeeb nrog rau txiv yawg Vaub Kib thiab tub huab tais zaj Dawb uas yog Yaj Yeeb lawm mas zoo siab kawg nkaus li, vim lawv tsis muaj leej twg tawm tsam Yeej. Tus xib fwb Tooj Xwm ces tub huab tais Yeej Mas Hawj tib leeg xwb thiaj yog tus neeg uas muaj txuj thiab tshaj li muaj peev xwm. Ces thaum no Tooj Xwm ces nws yeej nyob tib tug dub txi, ces ua cas tos nco muaj kws sawv tsees los rov qab los mus ntaus nrog tub huab tais Yeej Mas Hawj nrov npij npij npooj nphooj. Thaum no muaj kws mas yeej chim kawg nkaus li. Tub huab tais Yeej Mas Hawj thiaj yav tom no mus, muaj kws txheev kiag txoj khawv koob 19 tshooj, muaj kws ploj ntais. Thaum no tub huab tais Yeej Mas Hawj yav ceev li ceev tom no mus, muaj kws tshwm plaws saum tub huab tais Yeej Mas Hawj ntaub qaum, tib ncaws taw tuaj xa nrov nphooj tub huab tais Yeej Mas Hawj. Tub huab tais Yeej Mas Hawj vau nrov poog rau hauv lub sam thiam pab av mas ncho lug. Tub huab tais Yeej Mas Hawj swb ib kab deb rau puag tom ub, muaj kws thiaj li yav ceev li ceev tuaj xa tib ncaws tub huab tais Yeej Mas Hawj. Tub huab tais Yeej Mas Hawj mus ntsaws kiag ib lub rooj zeb uas nws tawg txawv txuas. Thaum no tub huab tais Yeej Mas Hawj maj mam sawv tsees los. Thaum no muaj kws rov qab yav ceev li ceev tod tuaj nrog lub nrig zaj ntsuab xiab, tus zaj mas rua qhov ncauj loj li loj. Thaum no tub huab tais Yeej Mas Hawj thiaj li sawv tsees los ntaus kiag nws lub nrig lub xeeb, ya nrov fib fwb tom no mus. Thaum no muaj kws ntaus nws lub nrig zaj thiab yav ceev li ceev tuaj nrog nws lub nrig zaj. Ces thaum no lub nrig lub xeeb yav ceev li ceev tom no mus tib lub xiav lus, tawg nrov toog ntawm lub taub hau zaj, lub nrig lub xeeb xa nrov nphooj, muaj kws hauv siab, muaj kws muaj nrov poog rau hauv sam thiam pab av mas ncho lug, muaj kws sawv tsees los hnoos ib khawv ntuav ib khawv ntshav liab ploog. Thaum no muaj kws ntsia ntsoov tub huab tais Yeej Mas Hawj, ho cov xib fwb thiab cov tub kawm nyob rau hauv ntsia tuaj rau saum sam thiam no, lawv qw zom zaws hais tias tub huab tais Yeej Mas Hawj yeej lawm thiab tshaj li kawg nkaus li. Thaum no muaj kws sawv tsees los ua cas tub huab tais Yeej Mas Hawj twb ti nkaus ntawm muaj kws, sab tes ces nrhab dav li dav, tawm pab xiav lug, twb nkaus muaj kws lub caj dab, muaj kws sawv ntse ntsees. Thaum no cov xib fwb thiab cov tub kawm uas tuaj saib nyob rau zaum no, lawv mas qw ib tsaug ib tsaug rau tub huab tais Yeej Mas Hawj. Thaum no xib fwb Ntxoov Kub thiaj li nce kiag los rau saum sam thiam los hais rau tub huab tais Yeej Mas Hawj thiab muaj kws nkawd hais tias tau lawm ob tug tub kawm, cia rau neb sib kom txuj tso li no xwb, yeej paub hais tias tus twg yog tus yeej, tus twg yog tus swm lawm. Thaum no muaj kws thiab tub huab tais Yeej Mas Hawj nkawd thiaj li sib tuav tes yam li ob tug phooj ywg. Muaj kws thiaj hais rau tub huab tais Yeej Mas Hawj hais tias, zoo siab kawg nkaus li me kwv, uas koj cov txuj tshaj li thiab ntaus tau nrawm kawg nkaus li. Thaum no tub huab tais Yeej Mas Hawj thiaj hais rau muaj kws hais tias, tij laug, tsis yog hais tias kuv tshaj li thiab ntaus tau nrawm, tsuas yog koj zam rau kuv lawm xwb es kuv thiaj li yeej koj. Thaum no nkawd ob leeg sib tham zoo ib yam li ib khub phooj ywg uas sib raug zoo. Tiam sis thaum no xib fwb Tooj Xwm nws thiaj li nce kiag los rau saum sam thiam thiaj hais tias, txawm hais tias nyob rau zaum no kuv tus tub kawm kom txuj tsis yeej los tsis ua li cas, tiam sis kuv hais rau nej sawv daws, tshuav li rau lub hli tom ntej no lawm xwb uas peb sawv daws yuav tau tuaj mus rau puag nram kuv lub vaj loog. Peb sawv daws yuav tau tuaj mus sib kom txuj thiab teeb tsa ib tug thawj tswj tshiab, vim tus thawj tswj uas yog txiv huab tais zaj Dawb Paj Toog, nws tus ploj thiab pawv mus tau 4700 xyoo no lawm, tsis paub hais tias nws puas yuav rov qab los ntxiv. Thiab tsis tas li ntawd, txiv huab tais zaj liab twb tau nqa txiv huab tais zaj Dawb Paj Toog uas yog thawj tswj Paj Toog nws lub taub hau tuaj rau peb sawv daws pom, ces twb txhais tau hais tias txiv huab tais zaj Dawb Paj Toog nws twb tau tag lub neej txoj sia lawm. Yog li ntawd tshuav li rau lub hlis tom ntej no lawm xwb uas peb peb lub vaj loog loj ntawm no yuav rov qab los mus teeb tsa ib tug thawj tswj tshiab. Yog li ntawd nej sawv daws yuav tsum tuaj koom nyob rau zaum ntawd thiab. Thiab tsis tas li ntawd txog hnub ntawd kuv mam li rov qab sau ntawv tuaj caw nej sawv daws dua ib zaug ntxiv. Thaum no xib fwb Tooj Xwm lawv txawm cia li thim rov qab los mus rau puag nram lawv lub vaj loog tav lawm lauj. Thaum no xib fwb Ntxoov Kub thiab Tub Huab Tais Yeej Mas Hawj tus xib fwb Ntsuab Yeej nkawd thiaj los rau saum sam thiaj hais rau lawv sawv daws hais tias, nej sawv daws tau hnov uas xib fwb Tooj Xwm nws hais lawm puas yog? Thaum no cov xib fwb thiab cov tub kawm lawv sawv daws qw tso hais tias hnov lawm. Thaum no xib fwb Ntxoov Kub thiaj rau lawv sawv daws hais tias, yog hais tias nej sawv daws hnov lawm, ces nyob rau zaum no ces peb nyias rov qab mus nyias vaj nyias tsev kom tag, yuav tsis muaj teeb meem dab tsi tshwm sim ntxiv lawm. Thiab tsis tas li ntawd, nej sawv daws yuav tsum rau siab mus kom txug thiab rau siab kawm tshuav li rau lub hlis tom ntej no lawm xwb, uas peb sawv daws yuav rov qab los mus sib kom txug dua ib zaug ntxiv, thiab rov qab los mus teeb tsa ib tug thawj tswj tshiab dua. Yog li ntawd tsoom tub kawm sawv daws, nej hnov lawm, rov qab mus vaj mus tsev, thiab kav tsij rau siab xyaum, tsis ntev lawm xwb peb yuav rov qab los mus teeb tsa ib tug thawj tswj tshiab. Thaum no cov xib fwb thiab cov tub kawm lawv qw tsaug ib tsaug thiab lawv tias ua li ntawd. Thaum no cov xib fwb zaj thiab cov tub kawm zaj, lawv thiaj rau rov qab nyias mus nyias vaj nyias tsev tas. Thaum no xib fwb Ntsuab Yeeb thiab Tub Huab Tais Yeej Mas Hawj nrog rau txiv yawg Vaub Kib thiab Tub Huab Tais Zaj Dawb nrog rau niam Huab Tais Zaj Dawb lawv thiaj tau rov qab los mus rau hauv txiv Huab Tais Zaj Dawb Paj Toog lub vaj loog lauj. Thaum Tub Huab Tais Yeej Mas Hawj lawv los mus txog rau hauv txiv Huab Tais Zaj Dawb Paj Toog lub rooj sib sab laj, ces Tub Huab Tais Zaj Dawb tsis paub hais tias txiv yawg Vaub Kib yog leej twg, tiam sis niam Huab Tais Zaj Dawb paub hais tias txiv yawg Vaub Kib nws yog leej twg. Thaum no Tub Huab Tais Yeej Mas Hawj thiaj tias, Xib fwb, yog vim li cas hnub no nej ho muaj txoj kev sib ntsuas zog thiab muaj txoj kev sib txeeb ib hauv tshuaj kub muaj tsuas, es nws yog teeb meem dab tsi tiag? Thaum no Tub Huab Tais Yeej Mas Hawj tus xib fwb Ntsuab Yeeb thiaj hais rau Tub Huab Tais Yeej Mas Hawj thiab Tub Huab Tais Zaj Dawb nkawd hais tias, Ob tug me tub, teeb meem los txog txij no lawm, ces tej zaum kuv tsis zais neb ob tug tub ntxuav mus ntxiv lawm. Kuv yuav muab qhia rau neb ob tug tub hais tias yog vim li cas tiag, es seb neb puas nkag siab thiab puas paub nrhiav tswv yim pab daws rau peb sawv daws. Ua li ntawd xib fwb. Thaum no Tub Huab Tais Yeej Mas Hawj tus xib fwb Ntsuab Yeeb thiaj hais rau Tub Huab Tais Yeej Mas Hawj thiab Tub Huab Tais Zaj Dawb nkawd hais tias, Ob tug me tub, tau li 4700 xyoo dhau los, nyob rau zaj teb zaj chaw uas peb lub vaj loog loj thiab dav kawg nkaus li. Peb lub vaj loog loj tshaj plaws ntawm no, lub thib ib uas yog lub loj thiab dav kawg nkaus li ces txawm yog thawj tswj uas yog txiv Huab Tais Zaj Dawb Paj Toog kav tswj, ho lub thib ob ces yog xib fwb Ntxoov Kub kav tswj, ho lub thib peb ces txawm yog xib fwb Tooj Xwm kav tswj. Peb lub vaj loog ntawm no yog peb lub vaj loog zaj uas loj thiab dav kawg nkaus li, thiab peb lub vaj loog ntawm no yog peb lub vaj loog uas siab zoo pab txhua qhov txhia chaw. Ces peb lub vaj loog ntawm no yog peb lub vaj loog cawm seej nyob rau zaj teb zaj chaw ntawm no. Ces nyob rau 4700 xyoo dhau los ntawd, peb lub vaj loog ntawm no thiab cov xib fwb nrog rau cov tub kawm sawv daws, lawv tau mus muaj txoj kev sib ntaus sib tua ua tsov rog nrog txiv huab tais Zaj Liab nyob rau puag nram qab deg uas yog txiv huab tais Zaj Liab Tooj Zeb, tiam sis txoj hmoo tsis muaj. Nyob rau kob rog zaum ntawd, ib kob rog uas hnyav kawg nkaus li, uas yog txiv huab tais Zaj Liab nws tau mus caw cov dav xib nyug thiab cov nyav, lawv tuaj mus pab txiv huab tais Zaj Liab. Ces kob tsov rog nyob rau zaum ntawd yog kob tsov rog uas loj tshaj plaws li. Ces nyob rau zaum ntawd txiv huab tais Zaj Dawb Paj Toog nws thiaj li tau ploj thiab pawv mus yam li tsis muaj hnub uas yuav tig tau rov qab los ib zaug ntxiv li lawm. Thiab tsis tas li ntawd, txiv huab tais Zaj Dawb Paj Toog nws tau muaj ib hauv tshuaj kuab muaj tsuas uas cawm tau neeg nruab yeeb thiab neeg yaj ceeb. Thaum thawj tswj Paj Toog nws tsis nyob lawm, ces thiaj li muaj txoj kev sib txeeb hauv tshuaj kub muaj tsuas. Tiam sis tsis muaj leej twg paub hais tias hauv tshuaj kub muaj tsuas nyob rau qhov twg lawm. Dhau ntawm niam huab tais, thaum niam huab tais nws tsis nyob rau hauv vaj loog no lawm, ces txiv huab tais zaj Dawb Tooj Xwm nws kuj tsis tuaj rau hauv vaj loog no. Tiam sis thaum txiv huab tais zaj Dawb Tooj Xwm hnov hais tias niam huab tais zaj Dawb Paj Tooj rov qab los rau hauv vaj loog no lawm, ces txiv huab tais zaj Dawb Tooj Xwm thiaj tau tuaj nqa hauv tshuaj kub muaj tsuas. Tiam sis niam huab tais zaj Dawb Paj Tooj tsis tau kam muab hauv tshuaj kub muaj tsuas rau txiv huab tais zaj Dawb Tooj Xwm, ces thiaj li muaj txoj kev sib ntaus sib tua li puag ta koj tuaj pom ntawd xwb me tub. Thaum no tus huab tais Yeej Mas Hawj thiaj li nkag siab txhua tsav txhua yam. Ces thaum no tus huab tais zaj Dawb uas yog tus huab tais Yaj Yeeb thiaj hais rau xib fwb Ntsuab Yeeb hais tias, Xib fwb Ntsuab Yeeb, es yog li ntawd kuv txiv nws ho ploj thiab tuag li cas, koj sim qhia kuv seb. Thaum no xib fwb Ntsuab Yeeb thiaj tias, Me tub, koj txiv nws yog ib tug txiv huab tais uas siab loj siab dav siab dawb siab zoo, tiam sis txoj hmoo tsis muaj nyob rau kob tsov rog zaum ntawd. Ces txiv huab tais zaj Dawb nws tau raug txiv huab tais zaj Liab ntes mus rau hauv nws lub vaj loog lawm. Vim nyob rau kob tsov rog zaum ntawd, ntxim li yuav muaj ib tug neeg phem nyob rau hauv txiv huab tais zaj Dawb pab pawg tau muab txhuaj txhaum rau txiv huab tais zaj Dawb no, ces thiaj li ua rau txiv huab tais zaj Dawb lub zog ntau, ces thiaj li raug txiv huab tais zaj Liab ntes mus rau hauv vaj loog lawm. Ces tau li peb xyoos tom qab, txiv huab tais zaj Liab thiaj tau nqa koj txiv lub taub hau tuaj rau peb sawv daws. Txiv huab tais zaj Liab tau hais tias koj txiv tau tag lub neej txoj sia lawm, thiab koj txiv yuav tsis muaj hnub tig tau rov qab los ib zaug ntxiv li lawm. Ces thiaj li ua rau peb sawv daws thim rov qab tag los nyob zoo li niaj hnub no lawm xwb me tub. Thaum no tus huab tais zaj Dawb nws kuj tu siab kawg nkaus li, tiam sis tus huab tais Yeej Mas Hawj thiaj tias, Xib fwb, qhov hnub no kuv coj txiv yawg vaub kib wb tuaj rau hauv zaj teb zaj chaw hnub no, ces txawm yog qhov tab meeg txiv huab tais zaj Dawb ntawm koj ntag. Thaum no tus huab tais Yeej Mas Hawj tus xib fwb Ntsuab Yeeb thiaj tias, Me tub, koj hais tiag los yog hais dag? Es yog muaj xwm txheej dab tsi tiag, me tub, koj thiaj li hais li ko? Thaum no tus huab tais Yeej Mas Hawj thiaj tias, Hawm txog koj niam huab tais zaj Dawb thiab tub huab tais zaj Dawb nrog rau xib fwb nej sawv daws, ntshai tsam kuv hais rau nej sawv daws nej yuav tsis ntseeg, ces cia rau txiv yawg vaub kib mam li qhia rau peb sawv daws, nej thiaj li yuav ntseeg. Thaum no txiv yawg vaub kib thiaj tias, Hawm txog koj niam huab tais zaj Dawb Paj Toog thiab tub huab tais, thiab hwm txog koj xib fwb Ntsuab Yeeb, kuv qhia rau nej sawv daws hais tias txiv huab tais zaj Dawb Paj Toog nws tseem tsis tau tuag, nws tseem muaj txoj sia nyob, tsuas yog raug txiv huab tais zaj Liab Tooj Zeb ntes mus kaw nyob rau nws lub vaj loog lawm, thiab txiv huab tais zaj Liab Tooj Zeb ntawm lub vaj loog yog ib lub vaj loog uas loj thiab ruaj khov kawg nkaus li. Cov qhov rooj ces yog qhov rooj zeb qhov rooj tsua, thiab cov hlau coj los mus kaw txiv huab tais zaj Dawb Paj Toog ntawd yog tib co tooj dub mas loj kawg nkaus li, yeej tsis muaj leej twg muaj peev xwm mus tso tau txiv huab tais zaj Dawb Paj Toog. Thaum niam huab tais zaj Dawb Paj Toog hnov dheev hais tias txiv huab tais zaj Dawb Paj Toog tseem tsis tau tuag, tseem muaj txoj sia nyob, ua rau niam huab tais zaj Dawb Paj Toog mas zoo siab kawg nkaus li. Niam huab tais zaj Dawb Paj Toog thiaj li los mus pe hawm kiag txiv yawg vaub kib thiaj tias, Txiv yawg vaub kib, puas muaj tseeb, koj tsis txhob dag kuv. Thaum no txiv yawg vaub kib thiaj tias, Niam huab tais zaj Dawb, kuv yeej tsis muaj hnub yuav dag tau koj li. Koj pom xeeb, yog peb ib tug niam huab tais li nkaus lawm, kuv yeej tsis muaj hnub dag koj. Twb vim yog muaj ib hnub kuv tau mus ntoj ncig ntuj, ces kuv tseem mus txog ntawm txiv huab tais zaj Liab Tooj Zeb lub vaj loog uas loj thiab dav kawg nkaus li, ces kuv tseem mus ib qho mus rau ib qho, ces kuv tseem mus txog rau ib lub roob dub uas loj thiab dav kawg nkaus li, ces kuv tseem tau nce thiab nkag raws cov kis zeb ntawd mus rau puag saum lub roob dub. Ces kuv mus txog rau saud, ces ua cas txiv huab tais zaj Liab Tooj Zeb tau coj txiv huab tais zaj Dawb Paj Toog mus kaw rau hauv, Ces nyob rau hauv ces yog lub qhov tsua uas loj thiab dav kawg nkaus li. Ces txiv huab tais zaj liab tooj zeb thiaj tau coj txiv huab tais zaj dawb paj tooj mus kaw rau hauv lub qhov tsua hauv. Ces kuv thiaj li tau nyiag mus nrog txiv huab tais zaj dawb paj tooj tham. Ces txiv huab tais zaj dawb paj tooj thiaj rau kuv hais tias, ua ntej nws yuav raug ntes li no, tau muaj ib tug neeg ntxeev siab nyob rau hauv, nws pab pawg tau muab nws los ua ntej lawm. Ces nws thiaj li tau swb txiv huab tais zaj liab tooj zeb. Tiam sis ua ntej lawv yuav tuaj sib kom txuj sib ntsuas zog ua rog nyob rau kob rog zaum ntawd, ces nws tau coj niam huab tais zaj dawb uas tab tom tseem muaj ib plab me nyuam tau coj mus zais cia nyob rau saum yaj ceeb lawm, kom kuv raws qab mus nrhiav kom tau niam huab tais zaj dawb, es mus saib xyuas nws thiab mus tiv thaiv nws. Tiam sis kuv twb mus yos nyob rau saum yaj ceeb tau 4,300 xyoo no lawm los yeej tsis pom niam huab tais zaj dawb nyob rau qhov twg li. Los txog hnub no kuv thiaj rov qab los mus txog rau ntawm no es thiaj li ntsib koj xwb niam huab tais. Thaum no niam huab tais zaj dawb mas zoo siab kawg nkaus li, qhov nws tus txiv tseem tsis tau tuag tseem muaj txoj sia nyob. Thaum no lub ua rau tub huab tais yaj yeeb thiab xib fwb Ntsuab Yeeb nkawd mas zoo siab kawg nkaus li. Ces xib fwb Ntsuab Yeeb thiaj rau txiv yawg vaub kib hais tias zoo kawg nkaus li, qhov uas koj tseem paub hais tias txiv huab tais zaj dawb tseem muaj txoj sia nyob xwb ces zoo kawg nkaus li lawm. Es yog li ntawd tshuav li rau lub hlis lawm xwb, lawv twb yuav rov qab los mus teeb tsa ib tug thawj tswj tshiab dua. Ces peb yuav tsum mus tso kom tau thawj tswj uas yog txiv huab tais zaj dawb paj toog los ua ntej, thaum lawv yuav rov qab los mus teeb tsa ib tug thawj tswj tshiab dua. Es yog li ntawd, leej twg yuav yog tus mus tso kom tau txiv huab tais zaj dawb rov qab los? Thaum no ces tub huab tais Yeej Mam Hawj thiaj tias, xib fwb, cia rau kuv mam li mus tso kom tau txiv huab tais zaj dawb paj toog rov qab los. Thaum no xib fwb Ntsuab Yeeb thiaj tias, me tub, koj hnub nyoog tseem me heev, thiab koj cov txuj los nws tseem tsis tau siab, nws tseem qis heev, ces tej zaum koj yuav mus tso tsis tau txiv huab tais zaj dawb rov qab los. Thaum no lub tub huab tais Yeej Mam Hawj thiaj rau nws tus xib fwb hais tias, xib fwb, qhov ntawm ko koj tsis txhob hais, tiam sis twb vim yog nyob rau yav tag los, thaum niam huab tais zaj dawb tseem nyob rau saum yaj ceeb, es kuv nyuam qhuav mus pab tau niam huab tais zaj dawb ntawd, ces kuv twb tau cog lus rau niam huab tais zaj dawb lawm hais tias kuv yuav tsum mus nrhiav kom tau txiv huab tais zaj dawb, es coj txiv huab tais zaj dawb rov qab los. Hnub no kuv twb paub lawm hais tias txiv huab tais zaj dawb nyob rau qhov twg thiab tseem muaj txoj sia nyob, ces tej zaum kuv yuav mus pab kom tau thiab coj kom tau txiv huab tais zaj dawb rov qab los xwb mas thiaj li tas. Thaum no lub xib fwb Ntsuab Yeeb thiaj li hais rau tub huab tais Yeej Mam Hawj hais tias, me tub, yog tias npaum li cas koj yuav mus kom tau xwb ces ua li no, cia rau kuv xa koj mus kawm txuj kawm ci nyob rau ntawm xib fwb Ntxoov Kub li peb lub hlis ntxiv koj mam li mus, vim kuv yog ib tug neeg muaj txuj muaj ci, kuv twb tseem tsis muaj peev xwm mus tso txiv huab tais zaj dawb paj toog rov qab los. Yog tias npaum li cas koj yuav mus xwb no ces ua li no, cia rau kuv xa koj mus kawm li peb lub hlis tag koj mam li mus. Thaum no lub niam huab tais zaj dawb thiaj li los kiag ntawm tub huab tais Yeej Mam Hawj thiaj tias, me tub, yog tias npaum li cas koj yuav mus pab kom tau koj yawg rov qab los xwb ces ua li no, ntshai tsam ntev ntev no lawm koj mus ces koj yawg yuav tsis nco qab kuv lawm, thiab nws yuav tsis ntseeg koj, ces kuv muab kuv ntiv nplhaib ntawm no koj nqa mus. Yog hais tias thaum koj mus ntsib txiv huab tais zaj dawb lawm thiab nws tsis ntseeg koj, ces koj muab kuv ntiv nplhaib ntawm no rau nws saib xwb ces nws yeej paub lawm, ces thaum ntawd nws thiaj li yuav ntseeg koj me tub. Ua li ntawd niam huab tais, ua koj tsaug nawb. Thaum no tub huab tais zaj dawb thiaj li los kiag ntawm tub huab tais Yeej Mam Hawj thiaj tias, tij laug, yog tias koj mus coj kuv txiv rov qab los ces ua zoo saib thiab tij laug, nws phom sij heev li. Ua li ntawd mas me kwv tsis txhob poob siab, tij laug yeej yuav tsum mus coj kom tau koj txiv rov qab los xwb, txhob poob siab me kwv. Thaum no txiv yawg vaub kib thiaj rau tub huab tais Yeej Mam Hawj tias, me tub, mus ces ua zoo saib, kuv qhia rau koj hais tias txiv huab tais zaj liab nws cov tus peev xwm mas zov nruj kawg nkaus li. Koj mus ces ua zoo saib thiab xyuam xim no mog. Txiv huab tais zaj dawb paj tooj ces lawv muab kaw rau lub roob dub uas loj thiab siab kawg nkaus. Yog thaum koj nkag mus tau rau hauv txiv huab tais zaj liab lub vaj loog lawm, ces koj yeej pom lub roob ntawd lawm ntag. Ua li ntawd txiv yawg vaub kib es niam huab tais zaj dawb, kuv hais rau nej sawv daws hais tias yog hais tias thaum kuv mus lawm, es ntxhais huab tais Nkauj Iab Oo nws los txog, nej tsis txhob qhia rau nws hais tias kuv twb tau tuaj rau hauv zaj teb zaj chaw, es kuv twb tau mus coj nws txiv lawm. Nej tsis txhob qhia rau nws, tsam nws ho raws kuv qab tuaj, ces nws ho yuav yog ib qho uas phom sij rau nws thiab. Ua li ntawd mas me tub, koj mus ces tso siab, peb mam li tsis qhia rau ntxhais huab tais paub. Thaum no xib fwb Ntsuab Yeeb thiaj rau tuab tais Yeej Mas hais tias me tub, yog koj npaj ntxhij lawm ces los wb mus. Ho txiv yawg vaub kib, zaum no koj twb rov qab los mus txog rau hauv vaj loog huab tais no lawm, ces koj rov qab los mus yog ib tug thawj tub rog nyob tiv thaiv niam huab tais thiab tub huab tais nkawd, thiab saib xyuas cov niam txiv laj mej pej xeem hauv no txuas mus ntxiv. Thaum no txiv yawg vaub kib thiaj tias ua li ntawd. Thaum no niam huab tais zaj dawb paj toog mam li piav txhua tsav txhua yam txog ntawm txiv yawg vaub kib rau tub huab tais zaj dawb uas yog tub huab tais Yaj Yeeb paub. Ces thaum no tub huab tais Yaj Yeeb mam li los mus txhos caug hawm txiv yawg vaub kib. Ces thaum no lus lawv thiaj li tau txais txiv yawg vaub kib rov qab los mus nyob rau hauv vaj loog, los ua ib tug thawj tub rog kav tswj lub vaj loog ntawm no txuas mus ntxiv lawm lauj. Ho tub huab tais Yeej Mas Hawj thiab tub huab tais Yeej Mas Hawj tus xib fwb Ntsuab Yeeb nkawd ob leeg thiaj li tau caij huab tawm hauv lub vaj loog huab tais no tuaj mus lawm lauj. Es noj qab nyob zoo tag nrho kuv tsoom phooj ywg, tsoom niam, tsoom txiv thiab tsoom mloog sawv daws. Ua nej tsaug uas nej tseem los mus koom nrog kuv Dab Neeg Cawm Seej channel nyob rau zaj dab neeg tub huab tais Yeej Mas Hawj ntu 26 ntawm no. Thaum pib tuaj txog rau thaum xaus no, kuv Dab Neeg Cawm Seej muaj lo lus ua tsaug ntau. Es nyob rau ntu 26 ntawm no ces peb kuj muab tham los mus tso tseg li no. Peb mam li rov qab los mus tos mloog tub huab tais Yeej Mas Hawj ntu 27 uas yuav los tom ntej no seb ho lom zem thiab zoo mloog npaum li cas, thiab tub huab tais Yeej Mas Hawj mus kawm yuav muaj txoj kev sib ntaus sib tua lom zem thiab zoo mloog npaum li cas thiab mus pab puas tau txiv huab tais zaj dawb paj toog rov qab los, seb ho yuav lom zem thiab zoo mloog npaum li cas txuas mus ntxiv. Es nyob rau ntu ntawm no ces peb kuj muab tham tso tseg li no. Es yog hais tias kuv tsoom phooj ywg sawv daws, nej leej twg nyuam qhuav los tshiab tseem tsis tau nias lub tswb thiab nias tsa ntiv tes rau kuv Dab Neeg Cawm Seej channel, los kuv Dab Neeg Cawm Seej channel kuj thov kuv tsoom phooj ywg sawv daws uas nej nyuam qhuav los tshiab ho nias tiv tam thiab nias lub tswb thiab nias tsa ntiv tes rau kuv Dab Neeg Cawm Seej channel kom yog ib lub dag zog rau kuv mus lawm yav tom ntej. Es tej zaum li ib ob hnub tom ntej no ntxiv lawm xwb ces kuv yuav tso kuv zaj dab neeg tshiab lawm. Es kuv tsoom phooj ywg sawv daws nej ho rau lub siab ntuj ntev tos kuv Dab Neeg Cawm Seej channel thiab. Thiab kuv Dab Neeg Cawm Seej channel no kuj thov zam txim ntau ntau los ntawm kuv tsoom phooj ywg sawv daws uas tsis tau los mus tham dab neeg rau nej sawv daws tau mloog lawm. Los twb vim yog hais tias lub caij no los tseem yog lub caij ua si paj tshiab peb caug es kuv thiaj li tsis muaj sij hawm los mus tham dab neeg rau peb sawv daws tau mloog lawm los thov kuv tsoom phooj ywg sawv daws nej ho zam lub txim thiab ho rau lub siab ntuj ntev tos kuv. Kuv yeej tseem yuav tham rau kuv tsoom phooj ywg peb sawv daws tau mloog. Es yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua rau tub huab tais Yeej Mas Hawj ntu 27 uas yuav los sai sai tom ntej no seb ho yuav lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua, nyob zoo thiab ua tsaug ntau.